My first poem is called 2020, and it's about the year that has just been. It's been a very strange year. And I was thinking this morning, how would I describe it? How would I describe this year? And I thought, when I flush the cistern in my house, I get this very strange, like an undertone, almost as if the phone is ringing. And one part of me, I'm grateful, yes, there's water. And the other part of me starts to panic, thinking, is that a phone call? What happened? Is something wrong? It's a very strange moment. And the whole year has been like that. A combination of gratitude as well as fear, a sense of community and sharing, looking out for one another. At the same time, this kind of tinge of self centeredness and the shame that comes with that. It's a very mixed feeling. 2020. There's nobody I know in the 10,000 dead on the front page of New York Times. Give us this day our daily spread. Don't read the news before going to bed. Every dream ends. Every dream ends with the good strain axe. I am that worker sleeping on the tracks. Give us this day our daily spread. Did you read the news before going to bed? Our hair grew long, the crops got shaved. This locust storm just ate and ate. Give us this day our daily spread. Why read the news before going to bed? Floods took their turn, skies filled with birds, when giants were uprooted in the Sundarbans. Give us this day our daily spread. Don't want no news before going to bed. Then came a day when we realized that home is not where we live, but where we want to die. Give us this day our daily spread. And that's the news before going to bed. I have a few short, I'll call them love poems because there's no like opposite genre or an angled genre into it. As soon as you start to read the poem, as soon as you start to read my poem, I start to feel fond about you. Do you believe in love? The small L, those little fires, much huddling. Two tossed aquariums in the ocean. Love lies, all lies, lovelies, allies. Next poem. There are 5 words in this poem, so I hope you're counting. Those love cannot leave alone. Cannot love? Leave those alone. Cannot leave alone. Love those. Leave those cannot love alone. Those cannot leave love alone. This is an excerpt from a longer poem called Calling. This is just the very first line or stanza. Did I ask for a red carpet that you walk into a plantation and tenderly sparing the roses pluck all the thorns to lay upon my walkways? Other. When I draped it around myself, I found it wasn't fur. It was alive and wouldn't let go. So I danced with the bear and got to know the lightness and seriousness of its hands. Delicately, with cultured paws, it tore at my flesh and stopped. For
some other thought. What does a half wed do? What can a half wed do? Keep the wound lush, smile in secret, stay in bed. By day, freckles pop mustard seeds. By night, moon glosses grain on lake rims. The next poem has 3 sections. It's called Shorts. Some deaths are well dressed, butterflies neatly folded. Some have banners, one ragged wing banging in the wind. One by one, the petals bowed. Such polite timing, we gave each its due. Now uncapped, the smiling pod, seedy teeth, the old bitter gourd, shaking to be a rain stick. On the contrary, when you are dying, you change to prose. The family finds out who gets what. You are finally understood. Thank you. I love that money. Okay, so I'm going to read out a couple of poems. My poems, unlike Mani's, are slightly on the longer side. The first poem that I'm about to read is called The Afternoons Are Dark in the Hills of Nyamgiri. Am I audible? Now? The name of the poem is The Afternoons Are Dark in the Hills of Nyamgiri. So I don't know if many of you would know, Nyamgiri is located in Orissa. The hills of Nyamgiri are in Orissa. And a few years back, they were in, the hills were in news because of the fact that corporates had landed there to mine the bauxite, from the hills. And the farmers had protested, the Santals, the tribes over there had protested and put a stop to the mining. And it was a landmark event in the, World Environment News. And since today, where we stand, we are going through a period of another farmers' protest. I would like to dedicate my reading to them and start off with this poem. So here we go. The afternoons are dark in the hills of Liamgiri. And I speak mainly about an ancient old farmer. His name is Nauri. Like his ancestors and those before him, Nauri finds his own path through the hills of Niamgiri. The last of the sun glistens on the 3 straight lines drawn on his forehead, protection from the evil forces his mother had claimed. A voice from childhood, a constant reminder that the lines need to be drawn in turmeric yellow. There are 9 varieties of rice to where Nauri will walk and whisper in secret to the gods. The battles of bauxite are over for now, and thanks must be given in songs. From a nearby hill, a voice floats down. It is a mating song. An old Nauri smiles young from a distance. The women are out to woo the men. Nightfall is hasty here, and the smell of mahua flowers bite. The moon shines behind the yellow bamboo, and suddenly the world is a Li Shang painting come alive. The village Bejuni commands a dance, and yet this high priestess doesn't marry. She who talks to the earth, Mother Goddess, speaks of the cycle of sowing. The harvest becomes a song. These hills and forests grow eyes.
The goddess at the top awakens. All night long she woos them, and the spirits come to reside. Nauri can hear them clearer now. The mountain top must be near, he thinks. Still walking, he hears the dance in his mind. Hands around their waist they would move, dark, warm hands caressing each other, slowly at first, and then to the tempo of the drums. There are flowers on the bamboo this year, observes Nauri. The lines on his face crinkle. Where he walks, the earth has aged, his shadow of worry perpendicular. A distant thunder claps, a sinister laugh. Nauri's shadow is long here. Drought would come, he envisages. Nature had spoken in flowers abundant. He looks for the nest of a black-hooded bhartiya. Its mouth faces the north. The monsoon shall come with terrible storms, and all of Nauri's plants would be tall. He shakes his head and flings his arms, strange defeat in each shoulder blade. Nauri is ageless and beyond time. In him, the village resides. Some say it is time, and the full moon shall talk of death soon. The journey downhill begins. The village is a speck in the forest below. One by one, the stars gather into the shadows. Nauri's song of the mahua is heavy, low, and scented of tomorrow's sorrow come today. He eats them in abstract worry and then sings about them from sweet memory. The gods come down when Nauri sings. Familiar fingers touch his ribs. The constellations come alive tonight. Nauri shall live on this summer when the rain is a storm and the rice without scent. Tomorrow when the drums beat, the bauxite ravaged and plundered in the sacred hills, Nauri would have closed his eyes, but the young would still sing of the bamboo flowers that Nauri saw. Long may he live in this song divine. Thank you. A few explanations. Bejuni is a village shamam, and Bhartiya is a bird. These are all omens that the farmer sees and can uh, predict how the crop will be. My next poem, a shorter one, is about my father, and I carry with me the woes of partition that my father had to suffer when he was boy of 6 and crossed over from the erstwhile, what is now Bangladesh. And as a third generation, I still carry that pain, still carry that woe. And a lot of my work is directed towards immigration, pain, and the world still divided into many lines. This poem is, however, about the joy of coming together of siblings, my fathers and my aunts, one evening at our house, and the songs they sing. There's a mention of a Bhatiali song. A Bhatiali song is a predominantly East Bengal song which was sung by the boatsmen to, sing of the sorrows and joys. And my father sings it too. The name of the poem is When I Asked My Father for a Story. He begins on most days without preamble, as if pain is a universally understood collective. Somewhere in between, a harmonium and my aunt's voice join in. The story becomes a song, a bhatiali. All night long, they sing from memory. In singing, they become children again. If my grandfather were alive, he would play the tabla or the sarangi perhaps. He had mastered both somehow. For now, I can only imagine his 1001 curls swinging in the light of leftover halogen lamps from yesterday's street corners and unnamed insects that had died in between. I've never seen the green fields of Sylhet, of Sunamganj, nor the Dhan city of Jivanananda's poetry.
but I love to hear the land of my forefathers sung. How the fishes shyly jump at night, how water flows into water when it rains, and the smells of moss pervades, how the grains bend with the weight of the wind, the music of my grandfather's morning prayers. I hear it all being sung now, this evening at home, far away from home. Both brother and sister laugh and cry at once. Their stories last all night. In me, they last forever. Thank you. Do we have time or is it? I think you can. If you have time, you can read again. Okay. ಎಲ್ರಿಗೂ ನಮಸ್ಕಾರ. ನಾನು ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಪದ್ಯ ಓದ್ತೀನಿ. ಐ ವಿಲ್ ರೀಡ್ my Kannada poems, and for a few poems I would prefer to read translations. The first one is ಅವಕಾಶ. ಹೆಜ್ಜೆ ಗುರುತು ಹೊತ್ತು ಹೊರಟು ಹೋದವರ ಹಾದಿ ಕಾಯಬೇಕೆ? ಗ್ರೀಷ್ಮಕ್ಕೆ ಒಣಗಿದೆಲೆಗಳು ಉದುರಿ ಎಷ್ಟೊಂದು ಕಸ ಮರದ ಕಾಲಬುಡಕ್ಕೆ. ಇಷ್ಟು ದಿನ ಅಂಟಿಕೊಂಡದ್ದೆಲ್ಲ ಅಂಗಳದ ತುಂಬ ಸರ ಬರ ಮಾಡಿಕೊಂಡಿದೆ. ಎತ್ತೆತ್ತರಕ್ಕೆ ಬೋಳು ಬೋಳಾಗಿ ನಿಂತರೂ ಬೇಕಿದ್ದಷ್ಟು ಮಾತ್ರವೇ ಉಳಿಸಿಕೊಂಡು ಹೊಸ ಚಿಗುರೊಡೆಯುವ ಸೊಗಸು ಮರಕ್ಕೆ ಮಾತ್ರವೇ ಗೊತ್ತು. ಈಗ ಆಕಾಶ ಕೊಂಚ ಹತ್ತಿರವಾದಂತೆ ಅನ್ನಿಸುತ್ತಿದೆ. A creative translation of this poem is by Nia Davis. Tree, must we wait for those who have left only their footprints? Shuffled leaves, fallen to the roots of a tree. A leaf slogged, and then another leaf, a day shed, dry rustle. Unstuck matter scattered in the front of yard. Happy skinned branches, their bristles coming out. Only the tree knows the crispy joy. Only the tree knows the crispy joy of its new shoots and that the sky is near. ಶಿಸ್ತು ಬೇಕೆ ಕವಿತೆಗೆ? ಶಬ್ದದ ಕಾಲಿಗೆ ಅರ್ಥದ ಮುಳ್ಳು. ಕುಂಟೋ ಶಬ್ದ, ಕುಣಿಯೋ ಅರ್ಥ, ಅಸ್ತ ವ್ಯಸ್ತ ಲೋಕದಲ್ಲಿ ಶಿಸ್ತು ಬೇಕೆ ಕವಿತೆಗೆ? ಶಬ್ದ ತತ್ತರಿಸುವಾಗ, ತೊದಲುವಾಗ, ತಡೆದು ನುಡಿವಾಗ ಅರ್ಥ ಹೊತ್ತ ಮಾತ ಮೈ ತೂರಾಡುತ್ತದೆ. ಎಡವಿ ತಡವರಿಸಿ ನಡೆಯುತ್ತದೆ. ಕವಿತೆಯೋ ಶಬ್ದದ ಅರ್ಥದ ಹಂಗು. ಕವಿತೆಯೋ ಶಬ್ದದ ಅರ್ಥದ ಹಂಗು ತೊರೆದು ಶಬ್ದಾರ್ಥವ ಮೀರಿ ಮೋಹಕ್ಕೆ ವಶವಾಗುತ್ತದೆ. ಹೆಕ್ಕಿದ ಪದಗಳು ಚೆಲ್ಲಾಪಿಲ್ಲಿ ಚೆಲ್ಲಿ ಹೋಗಿ ಕಟ್ಟುವುದಕ್ಕೆ ಕವಿತೆ ಕೈಗೆ ಸಿಕ್ಕದಾಗಿ. ಮೋಹ ಮತ್ತಿನ್ನೇನು ಮೋಹಿಸಿದಷ್ಟು ಮತ್ತಷ್ಟು ಗುಣ ಮಾಡಿಸುತ್ತದೆ. ಕಡಿವಾಣಗಳ ಕಳಚುತ್ತ ಸಂಕೋಲೆಗಳ ಸೀಳುತ್ತ ಪದ ಮುನ್ನಡೆವಾಗ ಪದ ಮುನ್ನಡೆದ ಹಾಗೆ ಚೆಲ್ಲಿ ಹೋದಲ್ಲೆಲ್ಲ ಹೂಬಿಟ್ಟು ಪದಗಳು ಮೈತುಂಬ ಕವಿತೆ ಕಟ್ಟುವ ನಶೆ. ಸಾಲುಗಳು ಒಂದರ ಹಿಂದೊಂದು ತೂರಾಡುತ್ತ ಅಮಲೇರಿ ಶಬ್ದದ ಅರ್ಥದ ಮೋಹದ ಮೆಲುಕು ಹಾಕುತ್ತಿರುವಾಗ ಶಿಸ್ತು ಬೇಕೆ ಕವಿತೆಗೆ? ಈ ಅಸ್ತವ್ಯಸ್ತ ಲೋಕದಲ್ಲಿ ಶಿಸ್ತು ಬೇಕೆ ಕವಿತೆಗೆ? This poem is translated by Does a poem need order? Maitreyee Karnoor.
translates this poem. The words feet pricked by meaning, limps, and the meaning prances madly. In this chaotic world, does a poem need order? As the word stutters, stammers, and speaks hesitatingly, speech clad in meaning throws its weight around, but the poem, unbridled to the high horse of meaning, stumbles on nonetheless and is imprisoned by the passion for that which transcends meaning. When words pricked by carefully splattered, when words picked up, carefully splattered and scattered, and the nebulous poem floats of reach. Out of reach, the poem floats. What else can this passion be? The more impassioned the word, the more it sins, shrugging off bridles, splitting fretters, as word after word walk ahead, flowers bloom up from where they fall, and the whole body is filled with the intoxication of stringing them together into a poem, as line after line swing and sway drunkenly, ruminating over words, meanings, and passion. Does a poem need order in this chaotic world? ನಾವು ಪದಸಾಲೆಯಲ್ಲಿ ಪಳಗಿದವರು, ನಾವು ಪದಸಾಲೆಯಲ್ಲಿ ಪಳಗಿದವರು, ಪದ ಸಂಚಾರ ಮಾಡುವವರು, ಮೆತ್ತುಕೊಳ್ಳುವ ನೋಟಗಳ ಮೈತುಂಬ ಹೊತ್ತು ತಿರುಗುವವರು, ಕಣ್ಣಲ್ಲೇ ಜೊಲ್ಲ ಸುರಿಸಿ ಉಂಗುಷ್ಟದಿಂದ ಬೆನ್ನ ಹುರಿಗಂಟ ತೇವಳಿ ಬಾಗಿದ ನಡು ಬಳಸಿ ಮೊಲೆ ಮುಡಿ ಎನ್ನದೆ ಹೊಕ್ಕುಳ ಸುತ್ತ ತೊಡೆ ಸುತ್ತ ಯೋನಿ ಜಪ ಮಾಡುತ್ತ ಸರ್ಪ ಸುತ್ತಿನ ಹಾಗೆ ನೋಟ ಸುತ್ತಿನ ದೃಷ್ಟಿ ಬೊಬ್ಬೆಗಳು, ಮೈ ಸುಟ್ಟ ನೆನಪು ಮಾಗದಿದ್ದರು, ಮೈಯೆಲ್ಲ ಕಣ್ಣಾಗಿಸಿಕೊಂಡು ಪ್ರೀತಿಗೆ ಸೋತವರು ನಾವು, ಪದಸಾಲೆಯಲ್ಲಿ ಪಳಗಿದವರು ನಾವು, ಪದಸಾಲೆಯಲ್ಲಿ ಪಳಗಿದವರು. ಕತ್ತಲ ಘಳಿಗೆಯಲ್ಲಿ ಬೆಳಕ ಬಿತ್ತುವ ಪುಳಕಗಳ ಲೇಪಿಸಿಕೊಂಡು ಘಮಗುಡುವ ನೆನಪುಗಳ ಎದೆಯಲ್ಲಿ ಬೆಚ್ಚಗೆ ಕಾಪಿಡುವವರು. ನಮ್ಮದು ಒಳಗಣ್ಣು, ನಮ್ಮದು ಹೊರಗಣ್ಣು, ನಭೋಮಂಡಲದಾಚೆಗೂ ನೋಟ ಬೀರುವ ಮುಗಿಲ ಕಣ್ಣು ನಮ್ಮದು, ಉಮ್ಮಳಿಸಿದರು ನೀರ ಹರಿಯಲು ಗೊಡದ ಕಡಲ ಕಣ್ಣು, ಬೆನ್ನ ಹತ್ತುವ ಈ ಕೆಂಪು ಕಣ್ಣು ಮೆಳ್ಳಗಣ್ಣು, ಕಳ್ಳ ಸನ್ನೆ ಮಾಡೋ ಪಿಳ್ಳೆಗಣ್ಣು, ಸುಕ್ಕುಗಟ್ಟಿದ ಹಣ್ಣು ಕಣ್ಣು, ಗೆರೆಗಣ್ಣು, ಹೀಗೆ ಊರೂರ ಕಣ್ಣುಗಳ ಹರಿದಾಡುವ ಜಿಗುಟು ನೋಟವ ಚಿವುಟಿ, ಆ ದೃಷ್ಟಿ ಈ ದೃಷ್ಟಿ ತಾಯಿ ದೃಷ್ಟಿ ನಾಯಿ ದೃಷ್ಟಿ ಅಂತಂದು ಒಂದು ಹಿಡಿ ಕಲ್ಲುಪ್ಪು ಒಣಮೆಣಸು ಬೆಳಗಿ ಬಿಸಾಡಿ ಕಳೆದು ಹೋಯ್ತು ಹೋಗೆಂದು ಕೈ ಝಾಡಿಸಿ ಮುನ್ನಡೆವ ನಾವು, ಪದಸಾಲೆಯಲ್ಲಿ ಪಳಗಿದವರು, ಪದ ಸಂಚಾರ ಮಾಡುವವರು. Now the last poem I would like to read is a translation of a poem by Cheran Rudramurthy, who is on exile and in Canada, who's basically from Sri Lanka. This is a Kannada translation of Cheran's poem, which I did. Ajaga nanage gottu. I choose to read this poem because it's extremely relevant to our times right now. Ajaga nanage gottu. ವಿಡಿಯೋದಲ್ಲಿ ಕಾಣುವ ಆ ಜಾಗ, ಅಂತರ್ಜಾಲದ ತುಂಬ ಹರಿದಾಡುತ್ತಿರುವ ಆ ಜಾಗ, ಯಾವ ಆ ಜಾಗವನ್ನ ಗುರುತು ಹಿಡಿಯಲು ನೀನು ಒದ್ದಾಡುತ್ತಿರುವೆಯೋ ಆ ಜಾಗ ನನಗೆ ಗೊತ್ತು. ಯುದ್ಧಗಳ ನಿರ್ವಾಹಕರ ಸೋತ ತಂತ್ರಜ್ಞರು ಖಾಲಿ ಕೈಲಿ ನಿಂತು ತಬ್ಬಿಪ್ಪಾಗಿದ್ದಾರೆ. ಏಕೆಂದರೆ ಅವರಿಗೆ ಸೂಪರ್ ಪವರ್ ಸರಬರಾಜು ಮಾಡುತ್ತಿರುವ ಕಿರುಚಿತ್ರಗಳಲ್ಲಿ ಯಾವ ನಿರ್ದಿಷ್ಟತೆಯೂ ಇಲ್ಲ ಸ್ಪಷ್ಟತೆ, ಇಲ್ಲ ಹೊಳಹು, ಸರಿಯಾದ ವಿವರ ಕೂಡ ಇಲ್ಲ. ಇರಲಿ, ನನಗೆ ಗೊತ್ತು ಆ ಜಾಗ. ಆ ದುರ್ನಾತ, ಗಾಯ, ಕಪ್ಪಿಟ್ಟ ಕಣ್ಣುಗಳು ತಿರುಗುತ್ತವೆ ಭಯದಲ್ಲಿ. ಇದ್ದಕ್ಕಿದ್ದಂತೆ ಸುರಿದ ಮಳೆಯಿಂದ ಕೆಸರಿಟ್ಟ ನೀರು,
ನನಗೂ ಗೊತ್ತು. ನನಗೂ ಗೊತ್ತು ನನ್ನ ಕಣ್ಣೀರಿರುವುದು ಆ ಮಣ್ಣ ಕಣಗಳಲ್ಲಿ. ಅರೆ ಬರೆ ನಾಶವಾಗಿ ಉಳಿದಿದ್ದು, ಅಳಿಸಿ ಹೋಗಿದ್ದು, ಈಗ ಕಣ್ಣಿಗೆ ಬೀಳದ ಹಾಗೆ ಇರುವ ಆ ಅಜರಾಮರವು ಸಹ ನನಗೆ ಗೊತ್ತು. ಅಲ್ಲೇ ಎಡಕ್ಕಿರುವ ಭೋಗಿ ಮರದ ಬುಡಕ್ಕೆ ಇನ್ನು ಹಸಿ ಹಸಿಯಾಗಿ ಉಳಿದಿರುವ ರಕ್ತದ ಆ ವಾಸನೆ ಗೊತ್ತು ನನಗೆ. ನಿನ್ನ ರಾಷ್ಟ್ರೀಯತೆಯ ಮೊನಚು ನೇಗಿಲ ನಡೆಸಿ ಆ ಹೆಂಗಸರನ್ನು ಉಳುವ ಹುನ್ನಾರದಲ್ಲಿ ದರದರನೆ ಎಳೆದೊಯ್ದು ಗಹಗಹಿಸಿದ ನಿನ್ನ ಆ ನಗುವಿನ ಮೇಲೆ ಹಿಡಿಮಣ್ಣು ತೂರುತ್ತೇನೆ ನಾನು. ನನಗೆ ಗೊತ್ತು ಆ ಜಾಗ. ಅಲ್ಲಿಯ ಮಣ್ಣ ವಾಸನೆಗೆ ಕರಗುವ ಒದ್ದೆಯಾದ ನನ್ನ ಕಾಲುಗಳು, ಕೆಂಡ ಕಾರುವ ಕಣ್ಣುಗಳಿಗಿಂತ ಬೇರಾವ ದಾಖಲು ಬೇಕು ನಿನಗೆ? ಆ ಜಾಗ ನನಗೆ ಗೊತ್ತು, ಆದರೆ ನಾ ಹೇಳುವುದಿಲ್ಲ ನಿನಗೆ. ನಮಸ್ಕಾರ. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು. Namaskara, Bangalore. If any of you wanted to know what girl power is, just look at our stage. My poems are short. I hope they are meaningful to you. Water is love. It is never enough. Can you hear me? Thank you. I had once burnt hydrogen in a blue flame to make some vapor, indistinguishable from breath. Thirst as a river snake sleeps through summer. A film about floods is only a trench of images. The war for water is elsewhere, an aquifer heart. Rain lives in the past tense, leached away, hidden. All of us are made of confusion and water or love. Thank you. Details can always be added later. Don't fix what doesn't need fixing unless it's hair. How often we think it great, what is really unruly. This is mine, we say, owning the air around it. Broken love and bits of violence entangle, mine in fierce whispers. What if the sky is made of unanswered questions, of postcards whose addresses are wrong? Fingers are really sieves, and let go of sand and pearl, let go of the pen and winter. Water makes bread as much as flour, the taste of salt our eyes eat first. On a long, hollow night of no owls, it is up to the stars to sing of emptiness in couplets. Take me down to the dry river. I await the boatman, keeper of the whispers and skies. He is my brother, the one who never writes, even obituaries, silent as shells. Thank you. I think we should have a love poem now, don't you? When I first met you, you were just the road ahead. The hills came later, smelling of strange summer idols. By when you had acquired a private sky with stars all your own, I had met your rivers, their gummy fecund forests, shaking with moths and monitors, raucous cries of birds I have seen eaten. Beyond, your ranges held hill hands and stood in a circle of prayer, and where grassy valleys ended, deep mirror lakes of changeable moods, like when the eye sees the lover first, naked, all bare, all mine. Now, of course, I know you hid so much, even past that generous bearing of rib and pubis, where you grabbed my wrist at the river, whispered, I'm your district.
I knew I had swallowed too much of your dust to ever be free of your pin code. This was a love poem to the district to which I belong. It's Singhbhum in Jharkhand. There are more species of pain than there are birds. Blue like pottery, unhatched ellipses. Fractured skies paint a catalogue fading. I was a skywriter once of poems in smoke. Squid ink calligraphy of laments, crisp as whiplashes. Feathers rain around me, arrows, or a bookmark. Pain like flying foxes is nocturnal and ruthless, water weary, stoic. Dandelion unpinning in the wind, I drift. Pain stays. This is my last poem. I have long flirted with it, the erasure of sense. Sterile is my comfort zone. A pencil can write only so much leaden silence. My portrait of a June afternoon has a chalk outline. Who will buy my stories? Words have no weight in themselves. In the shape of a guava, nestle seeds unable to account for amnesia. A desert grows on the edges of me, dry as yesterday. It takes just a handful of jasmine buds, this return of the prodigal. Lemonade and first rains burst their liquid, their fluid longings. Thank you. Okay. I'll read one poem in English and three in Kannada. This is called Mad Monkey and the Master Act. This was included in an anthology on madness and creativity, edited by Sukrita Paul and Jill Mill Breckenridge. All my poems that I'm reading are highly political poems. I don't have to say that. The Mad Monkey and the Master Act. I am the monkey that burns up the entire square city and the entire Lanka if you ask me to light a candle. Beware. I am the drunken monkey of a different kind. Beating the drums is my cue for doing the tricks. Don't dismiss my fine acts as stupid monkey business. It takes more than intense madness to master the art of extreme subversiveness. Sanity and insanity are not equal and opposite. In my case, and hence, measure your words carefully. Eccentric, maybe, but I am condemned by my master to obey and perform all things different and dangerous. Normal is boring. The monster is at the doorstep already, a foot inside and inside the threshold. And hand me the rope, will you? No need for a magic wand, a rope will do. Then there was this breaking down phase, created just for my convenience. Split it vertically, I was told, and I struck till the axe hit the bottom, and the country fell apart in two halves. Don't underestimate the power of a mad monkey at his creative best. Do not attempt to read me through my acts. Keep it for your Picasso or Modigliani or other names nearer home. I do not follow the laws of your land. I am a superhero, a god, and a sticker on your car. I go where others fear to enter, and I can drag out anybody by the hair on the street, onto the street, strip, and lynch. I am permitted to utter absolute nonsense, my privilege actually. Nothing is wrong with my brain. Stop analyzing it. If anything, fear my creative insanity and wait for my next move. Dread, get used to it. And did you say a method in madness?
The Kannada version, it's not exact translation. I write things differently in Kannada and in English. This is the same idea in Kannada. ಹುಚ್ಚು ಕಪಿ ಮತ್ತು ವಿಪರೀತ ಚೇಷ್ಟೆ. ಎಚ್ಚರ. ಹಚ್ಚೆಂದರೆ ಒಂದು ದೀಪ, ಇಡೀ ನಗರವನ್ನು ಸುಟ್ಟು ಬೂದಿ ಮಾಡುವ ಕೋತಿ ನಾನು. ಹೆಂಡ ಕುಡಿದ ಕಪಿಯ ಹೊಸ ರೂಪ ನಾನು. ಡೋಲು ಬಡಿಯುವ ಸದ್ದಿಗೆ ಕುಣಿಯುವ ರೂಢಿ ಇದೆ ನನಗೆ. ಇದೆಂಥ ಮಂಗನಾಟ ಎಂದು ಗೊಣಗಬೇಡಿ. ತಡವಾದರೆ ಬಡವಾಗಿ ಬಡಿದುಕೊಳ್ಳಬೇಕಾಗುತ್ತದೆ ಬಾಯಿ. ಸುಲಭವಲ್ಲ ಅತಿ ದಾಸ್ಯ ವೃತ್ತಿ. ಕಲಿಯುವ ವಿದ್ಯೆ ಅಲ್ಲ, ಇದು ಭಕ್ತಾದಿಗಳ ಮೋಕ್ಷ ಮಾರ್ಗ. ಈ ನರಕವೇ ಸ್ವರ್ಗ. ಆಡುತ್ತಿದ್ದಾನೆ ನನ್ನೊಡೆಯ ವಿಚಿತ್ರ ಆಟ, ಕಲಿಸುತ್ತಿದ್ದಾನೆ ಹೊಸ ಪಾಠ. ಸಹಜವೇ ಅಸಹಜ, ಲಕ್ಷಣ ವಿಲಕ್ಷಣ ಅವಲಕ್ಷಣ ಪ್ರತೀಕ್ಷಣ ಪ್ರತಿಕ್ಷಣ. ವಿಕೃತಿ ಪ್ರಕೃತಿ ಪ್ರತಿಕೃತಿ ಸಂಸ್ಕೃತಿ ಆಪೋಷಣ. ಅಂಗಳದೊಳಗೆ ಅಡಿ ಇಟ್ಟಿದೆ ಪೆಡಂಬೂತ, ಕಟ್ಟಿ ಹಾಕಲು ಕೊಡಿ ಬ್ರಹ್ಮಸೂತ್ರ. ಮಂತ್ರದಂಡವಲ್ಲ ಸಾಕು ಒಂದು ಹಗ್ಗ, ಬಿಗಿದು ಕಟ್ಟಿದ ತಾಯಿತ ನರ ಉಬ್ಬುಬ್ಬಿ ಭಕ್ತ ಕೃತಾರ್ಥ. ಕಪಿಚೇಷ್ಟಿಗೆ ಯಾಕೆ ವಿಶ್ಲೇಷಣೆಯ ಹೊರೆ, ಮೀಸಲಿಡಿ ಅದನ್ನೆಲ್ಲ ನಿಮ್ಮ ತಿಕ್ಕಲು ಕಲಾವಿದರಿಗೆ. ನಾನು ಚಿರಂಜೀವಿ ಸೂಪರ್ ಹೀರೋ, ನಿಮ್ಮ ಕಾರಿನ ಮೇಲಿನ ಸ್ಟಿಕ್ಕರ್. ನೀವು ಅಂಜುವ ಕಡೆ ನೇರ ನುಗ್ಗುವ ಅಂಜನಾ ಪುತ್ರ, ಮುಡಿ ಹಿಡಿದು ಹೊರಗೆಳೆದು ತದಿಕಿ ಮುಗಿಸುವ ಸೂತ್ರ. ಸಹಿಸಿಕೊಳ್ಳಿ ನನ್ನ ವಿಪರೀತ ಚೇಷ್ಟೆ, ಪರಾಕಾಷ್ಠೆ ಎಲ್ಲಿದೆ ನಿಮ್ಮ ನಿಷ್ಠೆ. ಭಯಪಡಿ ನನ್ನ ಬಾಲದ ತುದಿಯ ಬೆಂಕಿಯ ಅತಿರೇಕಕ್ಕೆ, ಮಸೂದೆಗಳನ್ನು ಪಾಸು ಮಾಡುವ ಚಾಣಾಕ್ಷತನಕ್ಕೆ. ನೇಗಿಲ ಯೋಗಿಗೆ ನೀರಿನ ಗನ್ನು ಹಿಡಿಯುವ ಕರಾಮತ್ತಿಗೆ, ಕೆಚ್ಚಲ ಕೆಸರಲ್ಲಿ ಅರಳುವ ತಾವರೆಗೆ ಭಯಪಡಿ. I don't know if many of you know the fable of ಪುಣ್ಯಕೋಟಿ. ಪುಣ್ಯಕೋಟಿ ಕತೆ ಗೊತ್ತಲ್ವಾ? ಇದು ಅದರ ಒಂದು ಗೋವು ನಗರ ನಕ್ಸಲ್ ಆದ ಕಥೆ. ನನ್ನ ಪಾಡಿಗೆ ನಾನು, ನನ್ನ ಕರುವಿಗೆ ಹಾಲು ಕುಡಿಸಿ ನಮ್ಮ ಪಾಡಿಗೆ ನಾವಿದ್ದೆವು. ನಿಮ್ಮ ಪಾಡೇನೋ ತಿಳಿಯದು ನಮಗೆ. ಗಂಗೆ ತುಂಗೆ ಗೌರಿ ಎಂದೆಲ್ಲ ಹೆಸರಿಟ್ಟು ನನ್ನ ಕೆಚ್ಚಲಿಗೆ ಕೈಯಿಕ್ಕಿ ನಿಮ್ಮ ಹಾಲಿನ ವ್ಯಸನಕ್ಕೆ ಪುಣ್ಯ ಪುರುಷಾರ್ಥದ ನೆಪ ಹೇಳಿದಿರಿ. ದನದ ಮಾಂಸದ ದಾಸರು ಜಾತಿ ಧರ್ಮಗಳ ನೆಪದಲ್ಲಿ ಸಮರ್ಥಿಸಿಕೊಂಡಿರಿ. ಚಪ್ಪಲಿ ತೊಟ್ಟುಕೊಂಡು ತಮಟೆ ನುಡಿಸಿದಿರಿ. ಖಂಡವಿದೆಕೋ ಮಾಂಸವಿದೆಕೋ ಎಂದು ಬರೆದು ಹಾಡಿದಿರಿ. ನೀನಾರಿಗಾದೆಯೋ ಎಲೆ ಮಾನವ ಎಂದು ನಾನು ಕೇಳಲಿಲ್ಲ, ನೀವೇ ಕೇಳಿಕೊಂಡಿರಿ. ಮತ್ತೆ ನೀವೇ ರೊಚ್ಚಿಗೆದ್ದು ಸಂಚು ಮಾಡಿ ಕೊಂದಿರಿ. ಗೋಹತ್ಯೆ ಮಹಾಪಾಪ ಅಂತಲೂ ಸಾರಿದಿರಿ. ನರಬಲಿಯನ್ನೂ ಕೊಟ್ಟಿರಿ. ರಾಸು ಕಾರಣವಲ್ಲ ಕೌಬಾಯಿಗಳ ರಾಸಲೀಲೆಗೆ. ಕೌಬಾಯ್ ಅಂದ್ರೆ ಇವಾಗ ಮಠಾಧಿಪತಿಗಳು ಗೋರಕ್ಷಕರನ್ನ, ದ ಮೀಡಿಯಾ ಇನ್ ಕನ್ನಡ ಹ್ಯಾಸ್ ಟರ್ಮ್ ದಿಸ್ ದಿ ಕೌ ಸ್ವಾಮೀಜೀಸ್ ಆಸ್ ಕೌಬಾಯ್ಸ್. ಸೊ ರಾಸು ಕಾರಣವಲ್ಲ ಕೌಬಾಯಿಗಳ ರಾಸಲೀಲೆಗೆ, ಸುಂದರಾಂಗದ ಸುಂದರಿಯರ ಹಿಂದು ಮುಂದಿನಲಿ ಎಂದು ಹಾಡಿ ಕೊಂಡಾಡಿದವರು ನೀವು. ನಂದಗೋಪನ ಗೋಪಿಕೆಯರ ಗೊಲಸಿನ ಸದ್ದಿಗೂ ನಮ್ಮ ಗೊರಸಿಗೂ ಅರ್ಥಾತ್ ಸಂಬಂಧವಿಲ್ಲ. ಆದರೂ ಹಾಲು ಮಾರುವ ಬಾಲಕಿಯರ ಸೊಂಟದ ವಿಷಯ ಮೆಚ್ಚು ನಿಮ್ಮ ಶಿಷ್ಯರಿಗೆ. ದನವ ಕಡಿದು ಬಸದಿಗೊಯ್ಯುತ್ತಿರ್ದರ್ ಎನ್ನುವ ಪರಮಪಾತಕ ಸಾಲಿಗೆ ಚಂದನವ ಕಡಿದು ಎಂದು ತಿದ್ದಿ ಸರಿ ಮಾಡಿಕೊಂಡವರು ನೀವು. ಮುಂದೆ ಬಂದರೆ ಹಾಯಲಾರೆ, ಹಿಂದೆ ಬಂದರೆ ಒದೆಯಲಾರೆ ಎಂದು ನಾನು ಮಾತು ಕೊಡಲಿಲ್ಲ. ಹುಲಿಯ ಬಾಯಿಗೆ ಬೀಳುವ ಕಥೆ ನನ್ನದಲ್ಲ. ನಿಮ್ಮ ತನುವ ಸಂತೈಸಿಕೊಂಡು ನಿಮ್ಮ ಮನವ ನಿಯಂತ್ರಿಸಿಕೊಂಡು ಬಾಳ್ವೆ ಮಾಡಲು ಅಸಲು ಏನ್ ನಿಮ್ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ಮು? ಇದು ಸ್ವಲ್ಪ ಆಗಿರದೆ. ನನ್ನ ಪಾಡಿಗೆ ನಾನು ಎಲ್ಲರನ್ನೂ ಬೈದುಕೊಂಡು ಸುಖವಾಗಿದ್ದೆ. ಬೈಸಿಕೊಂಡವರು ಒಮ್ಮೆ ಬೈದು ಒಮ್ಮೆ ನಕ್ಕು ಮುಂದೆ ಸಾಗುತ್ತಿದ್ದರು. ಊರಲ್ಲಿ ಹೋಗುವ ದಾಸಯ್ಯ ಬಂದು ನಾನು ಅಪಾಯಕಾರಿ ಎಂದು, ಅವರ ಬುಡಕ್ಕೆ ಬತ್ತಿ ಇಡುವ ಬಾಂಬೆಂದು,
ಸಮಾಜ ಘಾತಕಳೆಂದು, ಧರ್ಮ ಭ್ರಷ್ಟೆ ಎಂದು ನಿಂದಿಸಿ ನನ್ನನ್ನು ಬಂಧಿಸಿದರು. ಆಗ ನಾನು ಎಲ್ಲವನ್ನೂ ಹೊಗಳಿಕೊಂಡು ತಿರುಗಾಡುವ ಮುಚ್ಚಳಿಕೆ ಬರೆದುಕೊಟ್ಟೆ. ಹೊಗಳಿಸಿಕೊಂಡವರು ನನ್ನನ್ನು ಅರ್ನಾಬನ ತಂಗಿ ಎನ್ನುತ್ತಿದ್ದಾರೆ. ಅದು ಉಪಕಾರಿಯೋ ಅಪಕಾರಿಯೋ ತಿಳಿಯದೆ ಕಂಗಾಲಾಗಿದ್ದೇನೆ. ಟೈಮ್ ಆಗಬೇಕಲ್ಲ, ಇನ್ನೊಂದು ಓದ್ಬಿಡ್ತೀನಿ. ಕವಿಗೆ ತುಂಬಾ ಬೇಸರವಾಗಿದೆ. ಮತ ಧರ್ಮಗಳ ಬಗ್ಗೆ ಸಾಕಷ್ಟು ವಿವಾದ ಸೃಷ್ಟಿಸಿ ಆಯಿತು. ಲಿಂಗ ತಾರತಮ್ಯದ ಬಗ್ಗೆ ಸಂಕಲನವೇ ಬರೆದಾಯಿತು. LGBTQ ಬಗ್ಗೆ ಸೂಕ್ತ ಹೇಳಿಕೆ ಕೊಟ್ಟಾಯಿತು. ನಾಗರಿಕ ಹಕ್ಕುಗಳ ಮಸೂದೆಯ ಚರ್ಚೆಯಲ್ಲಿ ಮುಂಚೂಣಿಯಲ್ಲಿಯೇ ಹೆಸರಿದೆ. ಕೌಟುಂಬಿಕ ಸಮಸ್ಯೆಗಾಗಿ ಸ್ಟೇಷನ್ ಮೆಟ್ಟಲು ಹತ್ತಿ ಆಯಿತು. ಪರಸತಿಯ ಕೆಣಕಿ ಕಪಾಳ ಮೋಕ್ಷ, ಮಕ್ಕಳ ಪೀಡಿಸಿದ ಸಣ್ಣ ಗುಮಾನಿ, ಪ್ರತಿಷ್ಠಿತರ ಪಟ್ಟಿಯಲ್ಲಿ ಮುಖ್ಯಮಂತ್ರಿಗಳ ಕೃಪೆಯಿಂದ ಸೈಟು, MLCಗೂ ಪರಿಗಣನೆ, ಶಾಸಕರ ಭವನದ ಸ್ಕ್ಯಾಮ್ನಲ್ಲಿ ಪರೋಕ್ಷ ಪಾಲುದಾರಿಕೆ, ಗೋಮಾಂಸ ಭಕ್ಷಣೆ, ಸ್ತ್ರೀಯರ ರಕ್ಷಣೆ, ಮಾನಭಂಗ ಸಂತ್ರಸ್ತೆಗೆ ಹಣ ಸಂಗ್ರಹಣೆ, ತಕ್ಕಷ್ಟು ಮಟ್ಟಿಗೆ ಗಾಂಧಿ ದೂಷಣೆ, ಸನಾತನ ಪರಿವಾರದ ಸನ್ಮಾನ ಪೋಷಣೆ, ನೆರೆಗೆ ಕಾರಣ, ಬರಕ್ಕೆ ಕಾರಣ, ನೆರವಿಗೆ ಬಂದವರ ಜಾತಿ ಮತಗಳ ಕಾರಣ, ವಿದೇಶಿ ಹಣ ಬೇಕು ಬೇಡಗಳ ಖಡಕ್ ವಿಶ್ಲೇಷಣೆ, ಚಾನೆಲ್ಲುಗಳ ಅತಿಪ್ರಿಯ ಅತಿಥಿ, ಸಂಪ್ರದಾಯಗಳ ಧಿಕ್ಕರಿಸಿ ಆದರೆ ಭಾರತೀಯತೆ ಎಂದರೆ ಸಂಸ್ಕಾರ ಎಂದು ಸುರಿ, ಸ್ಟ್ಯಾಂಡ್ ಅಪ್ ಕಾಮಿಡಿಯ ಅಧಿಕೃತ ಕಿಂಗ್ ಎನ್ನಿಸಿ ನಗರ ನಕ್ಸಲ್ ಎಂದು ಘೋಷಿಸಿಕೊಂಡರೂ ಗೃಹ ಬಂಧನವೇ ಇಲ್ಲದೆ ಸ್ಫೋಟಗೊಳ್ಳದ ಸೇಫ್ಟಿ ವಾಲ್ ಆಗಿದ್ದು, ಎಲ್ಲೆಲ್ಲಿ ಎಷ್ಟೆಷ್ಟು ಬೇಕೋ ಅಷ್ಟಷ್ಟು ಬಿಚ್ಚುತ್ತಾ ಮುಚ್ಚುತ್ತಾ, ಬರೆಯಬೇಕಾದ ಕಡೆ ಖಾಲಿ ಹಾಳೆಯನ್ನೂ, ಮೌನವಾಗಿರಬೇಕಾದಡೆ ವಾಚಾಳಿತನವನ್ನು ಪ್ರದರ್ಶಿಸಿ ಕಷ್ಟಪಟ್ಟು ಇಷ್ಟವಿರುವ ಹಾಗೆ ನಟಿಸಿ ಕಾದು ಕಾದು ಕವಿಗೆ ಬೇಸರವಾಗಿದೆ. ಅಲ್ಲ, ಇನ್ನೂ ಯಾಕೆ ಬಂದಿಲ್ಲ ಪೊಲೀಸರು ನನ್ನನ್ನು ಬಂಧಿಸಲು? ನಾನೇನು ಬುದ್ಧಿಜೀವಿಯೋ ಅಲ್ಲವೋ? Do I have time for one more? Last. I think we'll open it up for the audience to. Okay. Yeah, it's 1 o'clock. If I have time, I'll just read one more. Yeah. Okay, this poem is called Eddelu Manjunatha. Yakandre when Siddaramaiah went to Dharmasthala after having lunch in which he had the fish. So the whole Karnataka was on fire because they said after eating fish you cannot go to Dharmasthala. Okay, so this poem is on that. Eddelu Manjunatha. ಮೀನು ತಿಂದು ಬಂದವರೇ ಭಕ್ತರು ಎದ್ದೇಳು ಮಂಜುನಾಥ, ಹಸಿದು ಬಂದಿದ್ದಾರೆ ಮತ್ತೊಬ್ಬರು ಎದ್ದೇಳ್ತೀಯ ಮಂಜುನಾಥ. This was when Modi visited, the same week Modi visited Dharmasthala without eating. He was hungry from Delhi. So that was the big news, that Modi visited Dharmasthala without eating and Siddaramaiah visited Dharmasthala after eating fish. ಮೀನು ತಿಂದು ಬಂದವರೇ ಭಕ್ತರು ಎದ್ದೇಳು ಮಂಜುನಾಥ, ಹಸಿದು ಬಂದಿದ್ದಾರೆ ಮತ್ತೊಬ್ಬರು ಎದ್ದೇಳ್ತೀಯ ಮಂಜುನಾಥ. ಉಪವಾಸ, ಮಾಂಸ, ಖ್ಯಾತಿ, ಅಪಖ್ಯಾತಿ ತಿಂದು ಕುಡಿದವರ ವ್ಯಾಖ್ಯಾನ ಪ್ರೀತಿ, ಅವರ ಪಾದಧೂಳಿಯಿಂದ ಪಾವನವಾಯಿತಂತೆ ನಿನ್ನ ದೇಗುಲ, ನಿನಗೊಪ್ಪಿಗೆಯೇ ಮಂಜುನಾಥ. ತಿಂದಿರಬಾರದು ಮೀನು, ತಂದಿರಬಾರದು ಫೋನು, ತೊಟ್ಟಿರಬಾರದು ಪ್ಯಾಂಟು, ಕುಡಿದಾಗಿರಬಾರದು ಟೈಟು, ತೊಳೆದು ಮಡಿಯಾಗಿಟ್ಟ ಗರ್ಭಗುಡಿಗೆ ಹೊಕ್ಕ ಬೇಡರ ಕಣ್ಣಪ್ಪ, ತಿನ್ನಲಾಗದು ಅವಿತು ಬಾಳೆಯ ಹಣ್ಣು, ನಾನು ಹೋದರೆ ಹೋದೇನೋ ಎಂದವನಿಗೆ ಬಿದ್ದ ಲಾಠಿ ಪೆಟ್ಟೇನು, ಗಂಜಳ ಕುಡಿದವರ ನಾಲಿಗೆಯಲ್ಲಿ ತಪ್ಪುತ್ತದೆಯಂತೆ ಸ್ತೋತ್ರ ತೊದಲಿನಲ್ಲಿ, ಇನ್ನು ನಿನ್ನ ಒಲಿಸಿಕೊಳ್ಳುವ ಆಸೆ ಯಾರಿಗಿಲ್ಲ ಮಂಜುನಾಥ. ಕಮಲಕ್ಕೂ ಕಮಲಹಾಸನಿಗೂ ಮಲ ಮಾತ್ರವೇ ಕಾಮನ್ನು, ಗುಂಡಿಗೆಯ ಮಾತಾಡಿದರೆ ಗುಂಡಿನ ಧ್ವನಿ ಕೇಳಿಸುವವರ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ಪ್ರೇಮಾಲಾಪವೇನು, ಕಾಮಿತಾರ್ಥ ಪ್ರದಾಯನ ಸ್ವಚ್ಛ ಭಾರತದಲ್ಲಿ ಮಗ್ನ, ಕಾಷಾಯ ವಸ್ತ್ರಧಾರಿ ಹೆಜ್ಜೆ ಹೆಜ್ಜೆಗೂ ನಗ್ನ, ಧರ್ಮ ರಕ್ಷಕರಂತೆ ಸ್ಖಲನವೀರರು ಕೂಗು ಮಾರಿಗಳು ಇವರೇ ದಂಡಪಿಂಡಗಳು, ಆಡುತ್ತಿದ್ದಾರೆ ಮಾತು ಮಾತಾದು, ನುಡಿದರೆ ಮುತ್ತಿನ ಹಾರದಂತಿರಬೇಕು ಎಂದರೆ ಚಾರ್ಮಿನಾರ್ ಸುತ್ತುವವರು, ಯಾರು ಯಾರಿಗೆ ಯಾರು ಹುಟ್ಟಿದ್ದಕ್ಕೆ ಯಾರು ಸಾಕ್ಷಿ, ಕಲ್ಲಿಗೆ ಹುಟ್ಟಿದವರು ಹುಲ್ಲಿಗೆ ಬೆಳೆದವರು, ಆಣೆ ಪ್ರಮಾಣಕ್ಕೆ ಅವರಪ್ಪನ ಅಮ್ಮನ ಎಳೆ ತಂದವರು, ಕಾಯಕದ ಮಾತೇ ಇಲ್ಲ ಇಲ್ಲಿ ಬರೀ ಕಾಯದ ಕಥೆ, ಕಾಮಕ್ಕೂ ಇಲ್ಲಿ ಗುಪ್ತ ಕ್ಯಾಮರಾದ ವ್ಯಥೆ, ಇದು ಅಸುರ ಮಹಿಷನೆನ್ನುವ
ಅಸುರ ಮಹಿಷನು ಬೌದ್ಧನೆನ್ನುವ ಅಕಾಲ, ಸಾಬರ ಗಲ್ಲಿಯಲ್ಲಿ ಸನಾತನಿಯರ ಯಾತ್ರೆ, ಪರಿವರ್ತನೆಯೋ ಒಂದು ಜಾತ್ರೆ, ಸನ್ಯಾಸಿಗೇನು ಗೊತ್ತು ತಾಜಮಹಲಿನ ಮಹತ್ವ, ಕಮಂಡಲೆ ಸಮುದ್ರವೆಂದುಕೊಳ್ಳುವ ಕುಬ್ಜತ್ವ, ರಥ ಬೀದಿ ಬಿಟ್ಟು ಹೊರ ಹೋಗಬಾರದಂತೆ ಧರ್ಮ, ಅಷ್ಟಮಠಗಳ ಕೊಟ್ಟಿಗೆಯಲ್ಲಿ ಕಟ್ಟು ಹಾಕಲಾಗಿದೆ ಕರ್ಮ, ರಾವಣನ ನೇತೃತ್ವದಲ್ಲಿ ರಾಮನ ಸೇನೆ, ಸೀತೆ ಪದ್ಮಾವತಿಯರು ಇವರ ಸ್ವತ್ತೇನೆ, ಇದು ತಿನ್ನಬಾರದ ಮೀನು ಕಹಿಯಾಯಿತು ಜೇನು, ಮುಟ್ಟಬಾರದ ಮೈ ತಟ್ಟಲಾಗದ ಕೈ, ಮೀನು ತಿಂದವರನ್ನು ನೋಡಿ ಮೊಸಳೆ ತಿಂದವರ ಕೇಕೆ, ಬೇಕಿತ್ತ ನಿನಗೆ ಇದೆಲ್ಲ ಮಂಜುನಾಥ?